Сәлем, жиыс өзетілетін отанды жұлдыздардың өміріне шолы жасайтын Инста Ньюс. Назарларыңызда. Бүгін Ерке Есмаханды, Мұрат Бисембинді және Нұртас Атамбайды. Сөз етеміз. Сіздері Ерке Есмаханның оң қолының сол қолынан 10 сантиметрге ұзын екенін білесіздер ме? Бұл жайлы әнші Инстаграмда парақшасына жүктеген селфинің астына жазған. Ерке, уайымдама, сен жалғыз емессің. Мұрат Бисембин жоғалып кеткен туысын тапты, тіпті онымен бірге суретке де түсіп үлгерді. Оны актердің Инстаграмда парақшасынан байқадық. Негізі екеуі ұқсайды, әсіресе мұрындары. Нұртас Адамбай Инстаграм желісіне жаз кезіндегі суретін жүктеген. Бұл жігіт бір кездері арық әрі әдемі болды деп кім ойлаған. Басындағы шляпасы да өзіне жарасып ақтыр. Нұртас, бірақ ол бас киімді қазір басына кимей қойш, сыймай қалатын сияқты. Махаббат адамды шабыттандырады, ал Galaxy Note 8 бен оның S Pen электронды қауырсыны сезіміңізді білдіруге көмектеседі. Ендеше көп созбай іске көшіңіз. Әрине, су жаңа гаджетпен бірге. Отандық жұлдыздар тағы қандай постымен қызықтырады екен? Оны әрине ертең білеміз. Бізбен бірге болыңыздар.